ada yang kita tahu. Tanpa guru, takkan ada yang kita mampu. Tanpa guru, kita hanyalah debu yang terbang tak berarah, tersapu angin tak tentu arah. Guru, ucapanmu adalah petunjuk kami, tindakanmu adalah teladan kami, hidupmu adalah kunci sukses kami, doamu adalah berkah tak bertepi. Jika ada yang bertanya pada kami, siapa yang paling berjasa pada hari ini, maka namamulah yang kusebut pertama kali. Karena ibu dan ayah adalah guru utama kami. Terima kasihku, ku ucap
Pembacaan doa.